Bantal Sumping. Sumping Bantal. Iya. Dok. Mayu bisu, Dok. Mbah Bantal Sumping. Sumping Bantal. Ais. Susul mau sakit bawahnya. Ludih leleng nyanan ngigel ini. Bantal Sumping. Duh, kita tawang sih. Nah, né lén, né lén. Sumping Bantal. Aduh, klepot banget. Bantal Sumping. Sumping Bantal. Bantal Sumping. Sut, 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 sut. Sut, sut, Bu, sut, Bu. Oi, keren gitu caranya udan gamelan. Pak, pak, tung, jret, gitu. Wah, iya. Apa, Wayang? Jijak sing nawang calon asal calon arang. Wah, iya. Sing ada wayah calon arang. Ri, ri. Poh wayah mara luung. Ci wayah calon arang. Iya. Ija né. Ci, dija né? Di, ija né, mah. Né, ci lemo kiap ci né. Hah? Dini di jagat Manuk. Oh, manuk. Ah. Nah, tuh. Ci lemo bes pongah. Pongah ingin. Kopi bo amah, jaja bo telah, nasi bo telah. Takon dija né? Dija né? Dija ci ngidih nasi busan? Di, cang sing ada ngidih. Mun? Nak panitiané ngabang cang nggih, Ci. Oh, gitu. Oh. Nah, nah. Eh, aku tawang, Ci. Da ngagu, Ci. Hah? Da ngagu. Yi, gumin cangé né, Bos. Bangli, jaja uli katos, Bangli né, Bos, senggol dong. Ci lemo uli Denpasar. Apa san bangga ci uling gumin? Ih, Bangli gumi sugih. Sugih apa? Ye tolih ijo meli karpet di Sumatera. Sumatera. Padang. Eh, kakin. Né mula Padang sing tolih Gelung Agungé. Kén Gelung. Ni. Tuh. Oh. Candi Bentar. Ah, mula-mula ngado mar Candi Bentar. Oh, lén. Meciri lengah lemo Denpasar. Né madan Gelung Agung, Candi Kurung to Candi Bentar, tolih Gelung Agung nganggon Oh, tolih to. Pintuné maukir maprada. Di jeroan, konyang pelinggih maukir, pelinggih maukir. Kayang ke di kamar mandi nganggon pintu gebyog. Ah, mau. Seken. Ah, sing saja, Ci. Bah, coba aja kamar mandi. Ditu kamar mandi nganggon pintu gebyog. Kamar mandi ciné di Bangli. Situ di Manuk ditu. Pintu gebyogé orang, Ci. Tuh, maru betang gebyog gitu. Pintu gebyog. Sing. Man. Eh, tuni cang kemu. Oh. Begitu kal ngenceh. Begitu? Pintu kamar mandin ciné tenget adané. Ai, tenget? Ya, tenget. Begitu icang kan ngenceh nih. Oh. Set, ubetan, nyak munyi gitu. Biok. Begitu ya biok gitu. Ya ke ngenceh gitu. Tututanga cang ngenceh. Ada tututanga. Oh, kéné. Wéh. Tuh di si kancing naik lengeh. Kén pengancingané. Sing dipuji pengancingané. Sing ada. Ada di temboké, hah? Sepaku barak. Metegul mesti tali rapia tuun. Ada sepaku barak bin besik tuh bengsel. Oh, tuh engsel. Oh. Bakat ya cang kéné ngenceh. Nggih. Keong, gitu terus cang duk-duk kok. Begitu? Terpaksa kéné ngenceh. Nen, nen. Adi gitu sih ngenceh. Men nganjal pintu loh. Wah, cicing, cara cicing sih kéné ngenceh. Sing caro. Men. Subo. Wih, waya. Tapi keren dini. Apa keren sini? Dunian becang ngenceh, ada serius cang ngenceh, bingung cang. Kéngén. Cedok sing ada. Boy, cang dini. Tuh kan adan ci cedok. Men. Cedok penyendokan iya sing ada, masa nasi lelebang ya. Ih, dadi. Ya, apa dadi? Ih, seken ya nak lolo rela cang nas cang lelebang. Adi gitu? Oh, kan banyak. Oh, yusut lelebang anci tuh gitu. Wow, apa ini? Nah. Oh, nak bajang nadong-nadong sih. Eh, oh, iya. Ama udah. Jangan itu busuk. Wah, aget ada keran itu. Keran. Wah, keran itu pang cang. Kirek, aduh, wah, maru itu pang kerannya mau kesiap, cang. Ujang ci mau kesiap. Wah, dini kan ada keran cara lebih kobra. Kayaknya no. Kirek. Angin dia busuk sing mesti ya. Begitu kirek tang bencepok meciri. Kengen. Anaknya dini di Manuk sakti-sakti. Maksud ci sakti? Wah. Tujuh calonarang. Men? Kayang ke di kamar mandi nyusup calonarang. Kengen dong. Dini sisia ngelekas di kamar mandi, keran ngelekas. Adi kena orang ci? Wih, uling dari lipi kirek tang bencepok ngelekas dari bojog. Bojog. Kirek, wow, wow, wow. Eh, lengah. Iya. Yén begitu tuh mikén pesu yéh né artiné. Hah? Mikén pesu. Oh, gitu tuh, Bu Anti ambil kerja pesu yéh. Wah, hebat. Dini bo di Manuk mula luar biasa. Luar biasa. Itu ngalih calonarang kéné tuh. Nah, yén calih calonarang kéné mula saya akui né. Inggih. Yén di Denpasar pesu jam moné, mulai ngawit jam 12. Oh. Né bo ilang bo né. Sing ada nak mabalih kéné. Yén dini tolih entek masyarakat né madan mengapresiasi seni demi kesenian yang lumrah di Bangli. Oh, gitu. Sangkal cang deka mai ke Manuk, satu, tidak mencari yang namanya kemewahan. Tidak mencari. Dua, tidak mencari yang namanya fasilitas. Tapi apa nih, cang alih? Apa alih, Ci? Keramahtamahan masyarakat Manuk yang sangat luar biasa, itulah yang saya cari. Luar biasa. Mijeng alih gumi di Bangli itu jelas gumi sugih, gumi wibuh, gumi gemuh. Sing cara gumin ci di Denpasar. Yé, sugih Denpasar. Sing lapo. Yé, apa sih? Eh, ci sing nawang. Di Denpasar gén memindon ajak Badungé kéngkén ci. Adi gitu? Ih, Denpasar, Badung, Badung belum tentu ngelah Peken Badung. Cang di Denpasar ngelah Peken Badung. Cang di Bangli PKB ngelah. Apa PKB? Pasar Kidul Bangli. Siapa sih nawang? Ci maru ngelah Peken Badung. Men ci cara di gumin ciné? Tuh beci jelema nista. Apa nista? Ngudiang Peken Badungé bang oyong di Denpasar. Iya, karena cang kan metugelan ya Badung. Metugelan. Men cara ci, ci, ci. Ci jelema lacur kati ngidih peken ke Badung. Sing gitu. Yén cang bejelas. Apa? Di Bangli ngelah ciri khas Pasar Kidul Bangli. Sing ada Pasar Kidul Denpasar. Nah. Gumin ci apa cang ke Bangli? Apa? Di Bangli ada Puri Denpasar. Wih, si cang ide puri ke Denpasar. Si dodot orang, dodot orang. Oh, berarti di luar itu. Sini, sini. Coba dia ngaku lu, eh. Dia ngaku ci paling benar. Iya, tuh maro puri. Eh, apa? Cang di Bangli gunung cang lah. Gunung. Yé, di Bangli itu terkenal dengan Gunung Batur sebagai ikon Gunung Batur, jero mangku dong kadi kita muwaban. Macelek buyung aja nanya. Sebagai ikon gumi Bangli. Gunung Batur. Gunung Batur. Sumber kehidupan ci jelema Denpasar ngelah gunung. Ngelah. Ih, ngelah. Gunung apa? Gunung, sing. Gunung apa ci ngelah? Gunung Seputan. Eh, jalan to liak. Ya, ci kan matakon ngelah gunung, cang ngelah Gunung Seputan, Gunung Agung, cang ngelah masih. Jalan to. Eh, sing peduli, cang. Orang ni marah lima. Ni ngelah jalané nyén. Ci. Boy, cang, apa masalah ci ni? Maksudnya gunung, gunung berapi nanti meledak duar nih gitu. Dong, idang meledak to maro gunung ci. To tong TPA cang meledak jani. Biasane nak bukit sumber kehidupan to ada punyan kayu, ada, apa namanya, bunga ane langka-langka ada ditu. Ni lén ngelah bukit, bukit sampah. Eh, kayang jeneng ci cara pemulung. Eh, lengah ci. Engken. Ci sing nawang. Ci maro ngelah punyan kayu, apa, bunga-bunga langka, cang magenep ngelah. Apa? Magenep alih ci apa ada ditu? Ye, ada ci sing ngelah. Apa? Danau. Danau. Ye, Bangli ngelah, Gunung Batur ngelah, danau ngelah, Gunung Batur dihiasi oleh Danau Batur sebagai objek pariwisata. Tepuk tangan untuk Bangli. Ci Denpasar ngelah danau. Wah, ngelah danau tempe. Engken ci. Ci engken ci. Danau tempe. Eh, to sing danau. Ujan sing danau? Komplek. Sing, eh, ci sing nawang danau. Kenapa diberi nama Danau Tempe? Adi bisa? Danaunya, linggahnya lemen tempe. Sini meliak ci mula. Ci ada danau amun tempe gedene. Weh, so, nah mula keto danau tempe arane. Keto gumi Bangli ne, Yan. Nah, Yan. Ci genep cang ngelah, Yan. Nah, ci maro, weh, magenep ngelah. Eh, yen alih desa kal maju, desa yang akan, apa adane, akan sukses ke depannya. Oh. Cang muang ajak Tabanan, Karangasem, Gianyar to ajak cang muang. Oh, ngedum pipis. Sing. Men muang? Beruang, beruang lengeh, muang sing muang. Oh, beruang? Adi beruang. Ah, ni gitu. Sing. Men? Kene bestian, bestian. Baik, bestian bungut ci. Engken maksud ci, mabestian ajak Tabanan, Karangasem, Gianyar. Yen alih totono, yen cara Gianyar, Tabanan, Karangasem, Denpasar, konyang ngelah ne madan pasih. Yen ci di gumi, ci ne di Bangli, ngelah pasih. Wah, petang bungut ci. Ih. Apa? Sing. Sudah gede mau uli Bangli masih. Wah, ni. Oh, liak. Apa petang ci, Win? Apa ci ngelah? Pasih, pasih semawang, pasih matahari terbit, pasih apa, Win, nah? Wah, ci uli Denpasar, dia jang takonin. Pasih lebih. Lebih Gianyar ngelah lengeh. Kan muang, muang. Ci muang sing ngajak cang. Sing. Sing nya, ci? Sing. Sing bang cang ide pasih, ci. Do je badi je jang. Ci mara ngelah apa, ci? Pasih. Do ci bangga. Men? Cang besik ke betakon, ci. Apa? Ci ngelah nak buduh. Ngelah. Ken. Ci. Jang, jang. Ya. Eh, yen di Bangli kan, ci kan ngelah rumah sakit to. Nih, jiwa-jiwa kene no. Eh, cang ngelah rumah sakit jiwa, cang sing bisa keto. Adi sing bisa. Kok cocokan ci di pasien itu? Eh, yen kenapa cang ngelah nak buduh, ci? Sesama orang buduh kan bisa berkomunikasi. Adi keto? Men ci keto. Kok cocokan ci di nak buduh? Ci, apa sing tawang ci? Sebenarnya rumah sakit jiwa to kebanggaan cang to. Apa? Rumah sakit jiwa to kebanggaan. Apa bangga ci nih? Ye. Kenapa cang ngelah rumah sakit jiwa? Kengen. Ye, 99% Fakta mengatakan, Kéngkén? Orang Bangli itu seger-seger, sehat-sehat, tek-tek tek-tek, sing ada nak buduh. Men? Makané cang lah rumah sakit jiwa. Men buduh? Yé, né buduh ci. Adi cang? Contoh. Apa? Di Denpasar yén ada nak buduh kija apa? Oh. Cang sing nawang, sing bareng cang apa? Pasti petugas sing apa ke rumah sakit jiwa. Tongosné di Bangli. Oh, gitu. Oh, yén cang jani buduh di Bangli, nyén ngubadin nak buduh di Denpasar? Jaji uli katos Bangli né bos senggol dong. Nah, cang sing bani biar nyacat Bangli. Ora, awas ci pidan buduh, sing terima cang ci di rumah sakit cang. Nah, jani kan ba cang nyak sing nyacat Bangli, bendan ci luas ngangin mara cacat cang Bangli. Adi gitu? Ah, né onyang Bangli né. Cang kan Denpasar. Hati-hati. Hati-hati cang né. Malah kelet helm ci mulihnya. Adi bisa kelet helm? Besek nasi. Oh gitu. Oh. Untung cang sing ngaba helm. Artiné kan sing kelet nah cangé. Nak udeng nggih apa cang mai pisan? Oh, tapi mula fakta mengatakan aku lebih baik maudeng daripada mahelm. Iya. Nak udeng tuh lebih kuat daripada helm. Adi kata orang sih. Ih, cang meli helm terbaru. Ah. SNI. Bah, SNI. Oh, pantigang cang helm. Ah. Kabuak. Benyah. Benyah? Oh, helm keles cang. Keles cang udeng cang. Ah. Set, kapiak, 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 tilah. Oh, tilah udeng ci. Oh, mani yén truk lantas lewat depan ci né. Hah? Ngéng. Oh, ba udeng ci kenyang. Tiah. Tilah udeng ci né. Tilah. Oh, nasi mau berarakan. Siapa? Peraturan yang dibuat oleh itu pemerintahnya ya. Siapa orang sini? Itu ké harus tahu ké. Hah? Ké. Ké. Apa ké? Ké, yén kamu tuh yén di Denpasar ké. Oh. Ké, ké. Wah, iya, ci. Ci cang ajak ci adu bahasa. Yén kal ngadu bahasa, men timpal ben sik kau. Nyén? Ponal. Ih, Ponal bareng, eh. Bareng mai. Ih, lemu Jember itu. Adi Jember. Hah? Jelema uli Bali itu Jember. Nak Jember orang aja ya. Adi Jember. Eh, lemu Jember. Mai. Nal. Eh. Ih, polos aja. Eh. Mai pesu gendingang ibané Mang pesu naé. Apa gendingang? Apa dadi? Imang tuh apa? Mekere. Oh, mekere imang. Imang pesu. Eh, lengeh. Koné tunda pesu. Ci orahina ngudiang mai? Koné orang ngayah. Ngayah ngudiang? Ngayah bondrés. Ngigel bondrés. Misi ngigel. Misi. Koné pesu. Eh. Maklum, maklum, lemu Jember né. Celep-celep. Oh, bui mencelep busa ditu tunda pesu. Hah? Pesu, pesu kata, pesu. Adi bui tunda mencelep. Imang pesu né ada langsé. Apa imang? Mekere. Mekere, mekere. Yén di Negara imang tuh ané majalan di pasih. Tuh omang-omang. Oh, mau berubah tuh. Adi berubah mula kéto ling pidan. Oh, mula kéto. Oh. Ci, eh, celep iban ci. Rugi nak ngain tabuh ci. Tuh ditu nundén pesu awak sing bani. Nah, dini orang mencelep kéto. Eh, lihat barak ci. Koné mencelep koné. Gendingang iban ci Mang pesu. Apa gendingang? Eh, bébékku putih cambul kéto. Sekapa tadi? Kayang gendingan metakon. Konyanga. Eh, konyanga. Adi konyanga. Apa konyanga? Konyanga, bébékku putih jambul konyanga tuh. Sayang kati telah. Gending bondrés ini saya angon tuh pesuang. Apa konyanga, konyanga? Konyanga sing ngerti né. Onyanga, onyanga. Oh. Eh, konyang kéto kan aé bedik. Sing bisa ngora konyang. Tuh bisa gitu. Contoh, contoh. Sak kati awak. Néné. Satu otak mara kebita barak mara celek ngetak tak. Apa dia? Ambelang, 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 ambelang. Oh iya, luung kayak nang gamelan. Ci sing ada nak kéné. Adi cara manuk, manuk rawa. Ayo ngajak gamelan. Bungut ci. Awas. Awas sing bisa ngigel gamelan, eh. Adi aéng gamelan. Men kéngkén? Yé gamelan to luung, yén aéng to muan cainé. Apa luung? Luung to bagus. Luung, luung. Bagus, kéto nah, luung. Nah, nah, igel. Lamun luung to kéto luung. Luung, luung. Gua berubah tuh. Saya berubah sih itu. Satu otak mara ke bintang bara. Mara celeng ngetak-tak. Bisa nak ada dongkang ditu. Sing baman to, baman. Oh, iya, oh, baman. Hilang. Kang sing bani itu masalahnya. Nggih, suksma, suksma, suwutan. Montoa ke montoa. Apa? Adi montoa. Engké. Oh, cukup monto gitu. Mula yén Jember tuh mula gitu. Apa Jember? Men? Awak uli Jembrana. Jember, adi cungkak-cungkak ada awak. Nyén, nyén, nyén uli Jembrana? Awak. Uli Negara Jembrana. Oh, ah? Apa? Aha, aha. Awak uli Negara. Awak uli Negara. Men tenas saja batis uli ja. Eh, Sulawesi no. Yén di Negara awak to onyo, onyo. Oh, yén di Negara awak, awak. Oh, awak. Awak. Tonyo, gitu. Adi tonyo. Men, men, men. Nih, oh. Nah, kan tutuk batis. Tutuk, tutuk batis. Batis. Tutuk batis, ini udah tutuk batis. Sing bisa ngora batis. Tuh bisa tuh. Contoh, buen. Tutuk batis nih yo. Hah? Neka tutuk bok nih, tutuk duur. Hah? Onyo, onyangané awak, awak onyo. Oh, kéné lah, kéné lah. Oh, iya. Nih, nih yén di Jembrana, hah? Di Negara, nih awak, nih awak, nih awak, gitu. Sing. Oh, kéné. Wih, luung sajan topong awak. Asing, awak to mai awak. Oh, kemu awak. Oh, kemu awak. Mai awak. Kemu? Ya kemu iban. Oh, mai? Iban serep. Artin iban serep iban gitu. Oh, mai iban. Iban. Oh, ya, itu awak. Oh, iban sesama iban. Ya, iban. Iban, iban ke mana awak? Eh, sing kéto. Yén awak to celepa mai celepa. Begitu? Yén iban pesuak. Oh, berarti kéné. Kéngkén. Yén ajak kurenan jumah. Bu, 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 bu. Awak, awak, awak. Oh, sing kéto. Bu, bu, iban, bu, iban, bu, gitu. Sing kéto. Yén kéto kan liu nak di Negara beling, awak iban, awak iban. Beler-beleran nih. Men maksud cicang sing ngerti awak iban. Nih ngora mai nih awak. Duh, cai ngora. Oh, berarti yang orang kemu awak. Awak. Sing. Ya kemu iban kéto. Tuh, Bu. Iban uli Bangli, awak uli Negara. Eh, beler-beleran nih no. Yén mai to. Awak kéto. Tuh, Bu, ya kemu awak. Sing. Men. Yén iban ngora to awak mai kéto. Awak mulih sarena. Ada awak kan ya. Baru-baru sing ya mai. Kiki si cai. Tuh, tuh, tuh ditu mo. Hah? Emplega ajak ngomong. Awak kéto. Eh, emplegan kéto nih. Eh, empleng kéto nah. maciri kan, nak Bangli sing ada buduh. Eh, negarané mula A gén. Oh, adin ké bu negara. Negara. Ne. Ne, nelik. Ga. Galak. Re. Rengas. Negara. Nelik galak rengas. Oh, nya. Makanya nak Negara ngomong celana agak goloha. Bin. Ngalap tabia di pagaha. Cék ngangah kena tabia. Beler né. Yén tabia, tabia sing tabia. Kan tanya ah. Sing. Yén tabia biasa tabia. Pantes di Negara sing ada kerupuk B. Man? Kerupuk A. Aduh, kerupuk B. Oh, nyanga ada. Aduh, nyanga. Kerupuk AB. Kerupuk AB. Tuh, pun nak yén di Negara tuh cocok-cocok ah nyo dadi pemimpin. Hah? Cocok-cocok ah. Mené uli Denpasar engké busan ngora emplék ah. Emplék. Yén ngora perempata. Perempat. Tuh, singkat-singkata buin yo. Yén ngora metabrak ah. Tabrak. Oh, yén di Negara metabrak tuh, metabrak telur ada. Eh, tabrak terang bulan. Martabak ada nih. Mau berubah tuh. Berarti yén sia mula gitu. Berarti yén anak di Denpasar ngorang ada nak metabrakan di perempatan Jalan Gatot Subroto, kayak carane. Awak nawang. Nggih. Nak metabrak di perempat Jalan Gatot Subrot. Amah-amah ditu munyi. Tungkak-tungkak ah, Subrot. Eh, yén di Denpasar sing gitu ciri khas. Men kéngkén ciri khas. Emplek. Sing gitu. Enggak. Yén di Denpasar tuh malih, yén ngorang ci tuh harus misi ha. Bu tuyuh. Adi tuyuh. Liu bon kah pesu. Bener, bener, bener. Bener yo. Ciha, ciha, ciha. Sing gitu lengah. Engké. Ci itu kéné. Cih. Oh, kéngkén, kéngkén. Cih. Si awak nak membangkas baru gitu. Cih. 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 Tuh baru besik tawang ci. Yang kedua harus misi klé. Adi klé? Klé. Oh, klé yang gogoh tuh. Kata sambungan tuh, kata imbuhan klé. Misi ha. Sing. Oh, sing. Oh, pakemé lén. Yo misi ha sih, kléh gitu dah. Kembo kode nak onyo misi ha. Klé. Klé. Begitu misi no. No. Oh, ingetang yén nyerit kamu, kamu gitu misalnya ké. Kéngkén ada nih. Ké. Kéné, kéné, kéné. Contoh. Klének. Ci baru kelihatan cih. Kelé. Apa kabar ké? Oh, gitu. Oh. Yén di Negara gitu ngomong ada. Repot yén di Negara biasa. Kéngkén. Pu iban maru aja pesu yo. Ingetang nyangin yo gitu. Oh, isi yo. Yén yo kan cih klé. Lamun ngora kamu apa? Ké, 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 ké. Lamun itu kamu ya, gitu engké. Oh, itu kamu. Ké itu ya? Ké tu ya. Nah. Apa tuké ya? Tuké ya. Oh, tu yén nak gedé. Oh. Yén bayi. Engké. Tu cerekcek ya. Apa made cerekcek? Tu tuké cenik. Cek, cek, kata nak cerekcek. Yén di Bangli cerekcek dah. Yén di Negara cerekcek ané magunga tuh. Apa tuh? Kedis cerekcek tuh. Ceruk, ceruk. Bu berubah tuh. Yén di Denpasar sing gitu cerekcek. Apa? Nih biasaan misi anoman tuh. Oh. Cerak, cek, cek, cek. Cek, beneran nih. Cerak, cek, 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 gitu. Kecak tuh. Hah? Kecak. Oh, gitu. Soal awak busa mai yo, liu né berubah dini. Adi gitu? Busa kan maan jajo satu ingko tuh. Oh. Nak di Negara rendang ada. Ké rendang. Tu jajo biu tepung misi megoreng tu. Godoh. Godoh lengeh. Eh, yén rendang tu yén bé sampi godot ci. Apa dané pun dakanga. Hah? Dakanga. Apa dakanga? Simbo aja emplega dakanga. Sing. Men. Bé sampi misi bumbu. Ah. Begitu mau kerodokan tu. Ah. Sampai kental bahasané tu, tu madan rendang. Yén di Negara jajo tu madé rendang. Ini kén. Biu. Kéné, guyanga di tepung. Begitu? Apa guyangan? Guyanga. Oh, si nawang kéné maguyang. Bener-beneran nih. Oh, adukin, adukin. Oh, oh, ngaduk, ngaduk. Adua di tepung. Begitu? Maru celempunga. Ijo. Di pengorenga, masa di kolam renang, bener nih. Di pengorenga misi api, misi lengis ngerodok. Oh. Rendang dada. Apa dan tu? Rendang. Kan sing nak di Bangli ki buduh-buduh ora. Masa dini godoh ada bisa godoh dah deh. Godoh. Yén di Negara godoh ané siriga pangrupuka to. Tuh, gogoh. Oh, buin berubah dong. Ah. Mula kéto ling pidan siapa nih berubah? Oh, mula kéto. Bu, begitu busan tinggal logan ada nak kéné. Oh, niki Jero Pragina. Oh, niki sangana no. Lakar kijo. Ngigel lo, kéto. Adi mula kéto logan nak. Iya, nak di Bangli to nak simpel-simpel. Simpel kéngkén. Iya, makané logané serba O. Cara cang dunia jalan ngigel mai takon ini ki pisaga nih. Oh. Bé, di galar kang ngigel lo. Ke mana ko? Calonarang o. Ajak i pondal lo. I cedok milu o. Cepok ki cang masaut. Enggak. Oh, oh, oh. Oke, tuh. Sing awak berpikir yén suud ngomong ajak anak di Bangli, ayan bisa awak. Adi, adi. Kang ngigel lo. Ajak i pondal lo. Cedok milu o. Onyo menek deras lo. Oh, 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 oh. Makanya nak Negara jadiin paling bagus jadi pemimpin. Kéngkén. Coba nah, yén nak Negara paling tegas yo. Jani yén dadi pemimpin upacara. Terega nah ajak telu, terega. Bu terega. Mau baris gitu nak terega. Nak kéto di Negara terega. Bo. Siap, gerak. Jangan kupa A. Eh, kupa A. Ajak kejembreng. Apa? Kecek, kecek. Oh, kecek. Bang mau munyi kejembreng gitu. Nah. Siap, gerak. Ada kasepa kejembreng. Apa kasepan? Kasepa sing nyak barenga. Oh, lambat. Ah, tuh, Bu. Lencang depan, gerak. Eh, cenik pasukannya, cenik. Bedik pasukan. Oh. Kepipik. Tegak, gerak. Nyang ngetal sing barenga. Hormat senjata. Gerak. Oh. Coba pikir jani yén nak Bangli. Kéngkén. Siap gerak, oh. Lencang depan, oh. Tegak gerak, oh. Hormat senjata, oh. Eh, pasukannya nyawab. Kéngkén. Oh, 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 oh. Kayak pelai peluru gitu. Kéngkén. Oh, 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 oh. Sombong sih. Apa buin nak Denpasar? Kéngkén. Hormat senjata. Ci sing nawang. Keleci hormat senjata. Ci sing nawang. Engké. Kenapa Denpasar gitu? Kenapa? Hormat senjata, kan gitu. Oh. Yo, ketika tonton, hormat senjata. Ada isi. Ada cai makesiab. Ada nak yuk kan ngengkenin. Nah, langsung siaga tentara. Makanya yang paling cocok dari pemimpin nak Negara. Iya, adi gitu nih. Terbukti. Terbukti apa? Guru Bernur pertama. Gubernur. Oh, apa? Gubernur pertama di Bali uli Negara. Jani Bupati Jembrana uli Negara. Eh, lengeh. Emangnya ada Bupati Jembrana uli Bangli? Ih, konde mana kona? Ada apa sing ah? Sing lah. Oh, sing ada. Sing masoleh. Bupati Bangli uli ijo. Hah? Bupati Bangli uli ijo. Uli Bangli. Men bupati di Denpasar ngelah bupati. Eh. Sing ngelah. Sing ngelah. Somong ci mara ngelah bupati. Men ci apa ngelah? Cang, oh. Pak Wali, Pak Wali Kota cang ngelah. Oh. Ci, ci, ci. Kadén nak wali kelas. Amplang cang nasi. Wali kelas makanya paling cocok nak Negara dadi pemimpin. Nah, apa ngelah ya? Wali kota kan. Adi kan. Di ada lah wali kota. Oh. Eh, Buleleng bupati, oh. Karangasem bupati, bupati. Bangli bupati, Klungkung bupati, Gianyar bupati, Badung bupati, Tabanan bupati, Jembrana, oh, bupati. Wali kota. Wali kota apa tuh? Biasanya Pak Bupati, Pak Wali. Eh, ci sing nawang, ujan cang lén. Engkén. Pangaluh makaukan. Engkén. Masuk Pak Bupati, Pak Bupati. Bes ruwet. Men engkén. Pak, Pak, halo Pak Li. Halo. Apa Pak Li? Pak Li. Kurenan Pak Wali paling jelék. Adi kéto. Balesan matur suksema. Engkén. Mewali. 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 Yén bupati kan halo. Eh. Papa Pati, Papa Pati. Papa Pati. Aeng, main. Tapi nak jelema ngaji duweg tuh sebenarnya. Engkén. Jelema ngaji duweg. Adi ngaji duweg. Eh, ci nyén ni lonci sebenarnya nih. Bién ci mai, bién ci kemu. Nah, kan iraga kena. Patuh-patuh. Udah, kiri. Ah, eh, udah. Nah, ada lah. Nih, mau patuh-patuh buduh aja dah dua. Si, apa patuh yang jak Cina? Nah, sing ada. Patuh, ci kan lah cunguh, cang lah gigi, cang lah mato, patuh, mato, mato, patuh. Gitu. Oh, oh. Hah? Dupes, Pak, dupes, Pak. Adé. Nyanam kéné mecerah doa gigi to. Sajian ya, iraga patuh-patuh lagi gigi jongos. Bareng yo, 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 melado. Oh, gitu. Ngelalain bungut cai cara bulénan. Tuh, Bu, makanya iban apa ora. Takonin dia yang second dua nah. Engké. Nal. Yo. Cang mau takon jak ci. Nah, takona. Apa perbedaan aku dan saya? Ah, tuh kan, Bu, menyatu udah jelema buduh nih. Aku, saya, patuh, tanya engké perbedaan. Iya, beda. Tuh. Aku dan saya tuh beda. Iya, aduh, unduk aku, awak, saya, awak. Patuh. Beda. Adi. Yé, yén aku tuh, oh, aku, oh, manusia. Men yén saya? Bojog. Oh, jadi gitu ya? Oh, gitu. Ngerti, Ci? Oh, ngerti, ngerti, ngerti. Nah, cang, nih, cang, cang. Engké. Cang. Oh. Lén, lén, lén. Lén. Apa perbedaanné saya ajak aku? Bongen. Ini baru nak buduh kuda dua. Adi? Bu patuh tuh. Belén. Saya ajak aku. Yo kan aku ajak saya. Oh, Ci. Saya ajak aku. Oh, lé. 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 Saya. Ijo aduh lé. Pasti patuh. Saya manusia. Aku. Wah. Bu nawang awak. Sing, lén, lén. Apa perbedaan? Kalau saya, hah? Saya Rajuna. Men aku? Bojog. Bojog. Awak ke bisa. Apa? Apa perbedaan tiang ajak cang? Apa? Tiang ajak cang. Oh, yén tiang tuh tiang listrik. Oh, nya, nya, ah, nya. Yén cang tuh kacang. Kacang. Ah, cang cangkul. Cangkul, nya, nya, nya. Nya, tuh kan. Oh. Saya di diskusi aja dah dua. Men? Salah. Apa beda kunci? Apa? Tiang ajak cang, apa perbedaan? Tiang tuh tiang listrik. Sing. Men? Lamun tiang tuh manusia. Mun begitu? Mun kéngkén, terus. Cai nah, ané. Ané tuni tuh. Ané tuni ané apa? Ora awak sa. Ané awak ora awak usah tuh. Apa ranci? Duh, ané tuni tuh. Oraha nah ibu, oraha. Apa? Takonin awak, takonin. Kéngkén, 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 ya. Apa perbedaan tiang ajak cang? Oh, tiang, eh. Tiang. Awak kan mau orang sa. Tiang tuh manusia. Ah. Terus engkén. Cai ganteng. Ajak dah dua metakon. Dua kéngkén, apa terus? Metakon, eh, cang? Cara awak ni musa terus ah. Kéngkén. Coba ulang, coba ulang. Kéné kan tiang tuh manusia. Ah. Mau begitu? Kan cai ganteng ngomong tuh. Wong patuh cara awak tuh. Apa orang cang? Kéné orang cang tuh apa gitu maksud? Coba sap. Oh, lengah. Cara awak bisa kéné tuh. Kan tiang manusia. Ah. Men cang ané kéto. Bojog. Bojog. Ci bojog. Nah, bojog bu awak. Awak kan ngelah tebak-tebak ah. Apa? Lamun seken ajak dadua né aé. Nah, jani ada cicing masike blura. Hah? Apa ada tuh? Cicing mesaki gitu, mesaki. Nah. Megentet. Engké cara megentet cicing. Cing kéné pejalanan. Bener. Sing ada cicing megentet, cicing mesaki. Mesaki gitu, oh. Gitu. Tuh, bo cicing mesakia. Ah, mesakia. Iban ngoyong apa megedi? Cing kan? Cang. Oh. Ci takon malu. Apa? Ngoyong apa megedi? Ya napa kenapa? Cicing masike blura. Ya ada cicing mesaki. Oh. Cang ngoyong megedi. Ngoyong apa megedi? Megedi. Cie, cemburu. Ah, cemburu. Cemburu. Cemburu, cie. Cemburu. Nah, cang megedi men ci kéngkén. Cai kéngkén. Men ci. Hah? Ngoyong. Cie, nganti giliran. Nganti giliran, cai lamun ditu ngoyong. Né megedi cemburu. Eh, nén malu. Enggak. Cang, cang, ci, iki orang nganti giliran. Ah? Cang cemburu. Ah, sing trima cang né. Mau yén ci nepukin cicing mesaki kudiang. Kudiang ci, kudiang. Megedi awak si umah iban ajak dadua. Adi? Ngorain iban, iban gilira ganten kéto. Adi? Wéng kéné to tongosin, wéng kéné to plaibin. Awak si umah iban ajak dadua. Kemudian? Bahwa kéné, "Eh, Dok, eh, Lar, iban gantén to," kéto, awak ngorahin iban. Nyanan ka iban ditu milu mesti belurah. Oh, ternyata ci dadi germo cicing ya né. Sing germo, penyalurah. Cai ges, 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 ges. Dah kanga cai to. Semprot dongkang. Cai apa ngelah? Sing ada ngelah pertanyaan. Ngelah. Apa? Apa krek-krek ngejoh nak nyampat? Tuh sekaligus jawaban tuh bungut ciné tuh. Aha. Apa krek-krek ngejohang? Jawabannya nak nyampat. Oké. Oh. Apa krek-krek ngejohang? Nak nyampat. Ini ngeluhin tuh. Hah? Ané ngelah WC sing. Bisa. Usaha, usaha. Apa yang tolih ngejoh-ngejohang? Kutu. Lih. Adi, nak nyampat. Lih. Men iyo krek-krek koné ngejohang. Lih. Adi. Yang tolih ngejoh-ngejohang. Apa tuh? Maling. Adi. Aduh. Maling. Coba maling tolih. Pasti ngejohang lain. Ah, né mara lemah wuda. Betawang maling, adi tolih gén ubar. Apa lengah? Lengah. Lengah né. Né ci buduh dah né ci. Oh. Betawang maling. Eh, maling ya. Oh, ya, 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 ya. Ngejohang yo. Ah, yén cang di Denpasar maling, maling sing misi kéto nolih langsung nguber. Nyak beneh nyak cak ajak sing. Oh. Oh, yang penting tepuk malu maling, kemu celep cak-cak suba. Awak mara sing nyidang nyawab pertanyaan. Adi? Apa celepap pesu, pesuat mecelep? Oh, kancing baju. Salah. Men? Hah? Gogodo? Oh, ternyata. Tuh ternyata goar-goar penonton setia tuh. Oh, I Mawang. Ada gede-gede. Nuana inu, nuana inu. Iya. Tuh boyo, Mawang. Mawang, Mawang. Eh, jani nak, Bu, orahin bisa awak di belakang. Oke, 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 oke. Jani tuh kan, Bu, kéné, kerupuk apa dan kerupuk. Bu geruguk. Ah, gerubuk. Oh, tuh, Bu. Pada nak nempuk jeru, bu geruguk, Bu. Oke. Jan. Hah. Apa wénten? Cai, wah, wis misi sing nawang, ben sok-sok ah. Né takoné nak iyo Calonarang dini kan di Sala né. Hah? Ijo né. Bas pongah. Sing di Sala. Sing. Berarti ipi awak bisa mara neka di Sala. Bisa. Eh, lengah. Né Sala to ditu Sala. Né apa? Né manuk ditu rawa, manuk rawa. Oh, ada hubungan berarti Jawa. Aduh, adi. Awak kan ngelah masih manuk. Manuk apa? Gili manuk. Dini manuk-manuk dogén. Nah, nah. Berarti di manuk né kan Bangli. Cai ketakonin apa cerita? Aduh. Tadi mara metakon cerita, Ci. Awak usah kalahin di duri agat ada nak nundon. Iban malu ajak dua pesu. Awak dundon, iban gede pesu kéto. Angkel usah, hei, hei, hei. Lén bu ke kamar mandi, ada nak ngereh langsung bisa. Adi? Apa? Kan awak mencelak kamar mandi. Adi kéto di? Adi dini pesurang do kéto kena. Mara tingalin nak kedinginan ternyata sampai kamar mandi. Ada nak bepesurang do. Eh, engges. Gubruk jani. Gubruk. Apa dan jani gumine gerubuk. Oh. Mapan gumine gerubuk engke. Oh. Ulian tong ci. Nyén? Dingeh ordone. Oh. I Walu Nating Dirah. Bunuh tuh. Pinaka. Bunuh tuh. Hah? Adi. Sing pesu ya. Adi nutup engke maksud. Busaman kemu kan ukun beli ya. Ijo. Warung Nating Dirah. Eh, lengah. Tuh warung ada sing. Oh, berubah tuh. Sing ada. Itu warung Nating Dirah gitu. Walu. Oh, walu. Nating Dirah. Walu, walu. Walu to janda. Nateng to nata, nata to raja. Dirah to di jagat Dirah. Oh, raja. Anak janda, oh, dadi raja di Dirah. Meh. Sing ja warung Nating Dirah. Karena nak bu berubah. Ya berubah. Oh, iya nggak gubruk, gerubuk. Gerubuk. Oh. Oh. Dini di Kediri Raja. Di Kediri. Dingeh cang. Nggih. Ulian apa dane mewali ne pengelamaran nake dung ada kang medis. Coba, nyenak sing sakit hati. Men. Belamara jani begitu belamara. Geprek, geprek, geprek. Uliang. Sing kéto. Yén cara cangé men ngujang raga masih yén cara panjak raga cenik-cenik kéné ngelah, ngelah lantas sesungsung demen ngléak ci bani ci. Eh, sisan. Kéto kan ci orahina bani ci. Apa omongan panjak dadua awak sing ngerti. Misi lamara. Mula kéto ceritané. Lamara itu apa? Lamar. Dilamar, dilamar. Oh, idih, idih. Oh, bu idih naké. Oh. Eh, kadén ci ngidih kuluk, idih, idih. Oh, lamar, dilamar. Dilamar. Oh, kéto. Ulianga buin. Ulianga. Ulianga. Uliang. Awak sing ngandung bisa. Ulianga. Ulianga. Uliang. Nah, gitu. Nah, yang penting, Bu. Uliang. Dikembalikan. Ah, coba. Kuda. Ada kuda. Menin biasanya kan belanja, kembaliannya ini gitu. Dia belum ada karo belanja, belanja, kata gue mengunci. Oh, ini sing belanja ya? Oh, ulianga buin nak mai. Oh. Pedih yo. Yén dini sing kéto nak belanja. Payu beli bébék. Hah? Kayak kampai lewat gitu. Apa? Oke. Nang di manuk itu munyi manuk apa tawang? Awak sih iyo taén. Ide rokok cepat dong beli gitu. Apa? Ide rokok cepat dong beli. Apa cepat dong? Kelepadan. Oh, sedotan gitu nah. Gitu. Engkep. Kelepadan, Bang. Mula gitu. Awak sih iyo meli mi maan sepéda. Sepéda. Bu, belanja. Meli apa gue? Meli mi. Oh, meli mi oh. Sing, sing, mi, mi gitu. Meli mi oh. Sing, sing. Vario ada kata. Mio, Bang. Sing mau takon tuh meli mi, meli mi, meli mio gitu. Tuh, Bu, Vario sing ada. Sing. Sing meli apa lagi? Mi. Meli mi. Oh. Masaut dagang. Engké. Oh, meli mio. Oh. Ci pantasnya nyawa. Lamun sing misi mi kéngkén ada. Hah? Mising oh. Mising yo. Mising oh. Sing nama takon tuh. Hah? Mising oh gitu. Sing. Yén mising kan ceret ceret ceret. Ada mising ae gitu. Oh, mising ah. Eh, suka, suka, Ini iraga yén nepukin gumi gerubug ini. Mendingan jadi awak dadi nak cerik-cerik nih, dadi parekan. Bener. Sing wenang raga meragatang masalah nih kéné-kéné. Nah, tuh, Bu. Né jani, Bu, laporan kemu ke purian. Laporan. Apalagi dajan umah cangé bejani, Bu, bin mikin, toton mikin mati tuh begelo-gelo. Ajan cara dajan umah cangé itu masih. Masa? Jani gelem, Oh, oh. Kebus, Oh, oh. Begitu benyekné mising, begitu ngutah, Hah? Begitu mati. Hah? Mana ini hidup? Pasien apa gitu? Bu mati bisa hidup. Di rumah sakit jiwa. Nah, jadi kéngkén beneh ngelapor gitu. Jadi awak. Ngelapor. Nya laporin. Hah? Pak polisi. Sing di puri. Oh, di puri. Wow. Semeton. Kéto nak eh, yén raga dini sing cara munyin. Sing nyak meragata gaé. Bener. Bener. Oh, ah. Pak Didet, Pak Det, kéto nak eh. Nah, tukang kecek, Bu, bubuk. Nah, paling tukang kecek. Gedé. Apa jadi pesu, apa jadi pesu gitu, bener, bener. Woi, nah, kijo. Ke puri, mai tutuk cang. Nah, nak iya né nawang. Enggalin apa, Dek? Nah. Nah.